chung Kaskau para wo, Damsora Kaskau para, Bru Settlement Center wo chung chini dhan distribution program, tam chini party ni pho no keha matam kauma salai ha. Bises khe tini yo chung ADC ni hoite wo, je chini bubagra ni netritwo wo, chung chini tungbanma program sara Tripura rajyo no chung baoh ye tong ou. Abo dei no tini yo chini north wo pho je Damsora ni under wo je Kaskau para, chini Bru settlement area wo tini yo chung prai 500 family no chung distribute khe ma hing ye ro wo keha gathering khe ha, boro chini sub zonal chairman Kosiram Reang, sub zonal chairman Kosiram Reang tong ou, ro chini Joichonga last year chini 2023 ni candidate tong ou, loge wo chini Damsora ni leader, ex president, block president Nondolal Reang, akhe chini oni camp ni houhgra Sariang Phata, khe chini Donkida tong ou, akhe joto chini YBA ni regional president sir pho no tong ou, abo brang joto no khakchang ou, akhe ro je phainai chini mma rao, akhe chini mkhui usung rao joto brang, tini ro phainai rao brang no pho no khakchangmo chung phi ou. Ami buskang wo chini nahingmo, je bo ktung baohmo bai le chini bo le, bo manoi bai le chung chini bo no tuisa thanngmai ya khe ya. Ktung baohmo ni hoite wo chini identity keha preserve khe mani keha policy. Bo ktung baoh ye nai ta kaing khe chung chini jati ni porichoi mai ou. Abo bai se bo ktung no chung stay ha manoi di bo chung bo no baoh ye ri ou. Buskang wo tre chini baoh ye bangma chini dabi, je chini bubagra ni netritwo chung agreement khemo ni part tong ou. Abo mai nai bai chung thanng ha khe joto chung fight khe nai. Chini land ni power, chini language ni power, chini financial power, chini political power, tini yo chung chini yo maha pho kroi, ADC area wo maha pho power kroi, home department pho kroi, na police ni yag tong ou, na financial power ni yag tong ou, na political power. Tini yo chung maha pho decision lamai ya ADC wo. Chung law making khe mai ya, ain snam mai ya. Ang bai ye chung chini maithaima, chini maimarma chung mai nai nangnai. Bo ha ni bsa rao modi yo chung ro ni origin modi yo mai nai nangnai. Bo no chini brouh rao thing yo chung message ri nai ou. Ami joto je phainai, akhe je nai ye tongnai, joto no pho no aini khakchangmo hambai jana ou, khe bo ni hoite wo chung message bo no ri ou, joto no chung thanng ha khe tongnai ma, amo ye bubagra ayu lau thou, Tipra Motha ayu lau thou. Sir, sir, paithago kisisa swngmung ba, ADC ni montri rao jesa zaga phan thanng kha hing khe salai ou ba, land rights kwrwi, power kwrwi hinwi. Phiya ba kerong raida wo swijak tongo, o Article 275 wo swijak tongo je Indian government je ADC no full power rijak, nini land power, a zaga wo tei nini direct funding rok, obo hai rok joto no a zaga mano hinwi swijak. Tamoni bagwi Tripura wo le tini obo hai wngwi tong, khas khe ADC area wo. Abo nang joto sinai, Sixth Schedule ni je provision, Sixth Schedule pa zaga wo implement ekoi, mane equal implement ong ya. Jemon, nini Meghalaya ni Sixth Schedule ni je provision bai chini ro ni Sixth Schedule ni provision abo onek phelai ou. Sixth Schedule mane joto equal akhe ya. Abo bai Tripura khe just nam matro Sixth Schedule ni provision, boro kuno power kroi, land ni power kroi, nini law making ni kuno decision lamani kuno power kroi. Je sanai bro abo hoito ba bhul sakna. Aro bai chung ADC chao je TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni je obostha, chung joto sure ni system chaya. Chini kuno power se kroi, na financial power tongo, na nini political ni power tongo, na law making khe mani power kroi. Abo ni bai no chini bangma law pending, chung je customary law rao je chung snammo, jeta Sixth Schedule ni provision no tongo, je customary law implement khe mai ou, abo rao no chung rimo porto se tini chung no thik mote ri ya. Erpore chini financial kuno power kroi, land no power tong abo. Land chini khas land ni uporo, jeta khas land, government ni land, abo ni uporo chung implement khe mani power chini yo tongnai no, abo to Sixth Schedule provision no tong. Ebong TTADC ni je rule o pho tong, tobe sorkar abo no chung no deny khe tong. Abo chung sao, ro wo ADC yo mungsa pho chung no power ri ya. Abo bai no tini chung andolon khe ma tong. Jodi se chung no joto power ri te ong khe chung mani andolon khe nai nang. Equal chung no jodi respect khe ong khe chung mani ro fight khe nai dorkar. Abo bai nang joto sinai je gramanchol ha khe, rural area ha khe road ni condition tre khe, school ni obostha taoh bukti zaga souh ha. Na infrastructure tongo, na teacher tongo. Aro bo ye nung jesa pho sadi, chung chini ADC ni obosta chung chayamo chung sao, amo ye chung saing ou, sorkar no chung nai, daiphroi phroi chini power ri ni. Abo se chung. Tao ro khe chini yen sa, khouh ba dong ha, khouh chi dong ha no baoh nai, tre maya koma tong nai rao no khe. কথা কল্পনা, আমাদের মেন উদ্দেশ্য হলো তিপ্রাসারে।